Kecek orang ponoko siku masingkan diri. Tapi nak dulu nampak ada no. Kemala ya kau ya? Cibola dia nembau setiap lo. Pono, pono. Ndak aja menjawab ya. Kemala ya kau? Pono. Nama angkui dia nembau je kau nampak ya kau dah. Ndak juga keluar dah. Kemala si pono kau? Cibo dia nembau suara kau ya. Hah? Mangang tiba-tiba kemari menyala. Dari tadi dia nembau ang nak keluar doh. Masalah ang. Hehe ya. Lah spiral tuh dan sosmed tak tahu dah ang doh. Spiral viral. Viral. Ang telengong pakak lompat dan. Ayo nak tahu den apa dia sekolah. Kau dah ngajar tu aku. Leh bunyi jerabak malai. Lai lah. Ang osul rabak bantu. Telang buen bunyi tek. Lambat tiran sesuai. Oke, Bray. Hari pagi orang babi dua mamu ke ikan ke pulau hantu. Takut. Kaba dimulai cari Tomasua iko kisah ambobana masoda ulu matuane. Lambui pono, gaspol. Oke bro. Hai karupua badaruak dimakan badasau ari majalang sanjorayo. Kok dahulu suara den mungkin lai elok kukuak kini suara lah banyak parau dek badan batambah tuoju. Lulu asen cik durian pono biancak soro. Itu namanya samo sajo waang menyuruh dan mati. Belok ba belok ujung tali pangabek paga. Belok ba belok ujung nyanyi masuk kakaba anta karanca anta indah matuan. Bisa dia cerita Oh iko pastilah dewa angko lah biasa dia daripada film India. Alun mulai lay manga pulo waang menangi. Nandi bilang semasa tua katua ambo karajo menjadi supir trapel dengan tujuan daerah Padang Kapayakumbu. Leo topono nandi bawa. Indah ambo supir serap saja. Oh iyalah. Pada suatu hari ketika tua katua ambo sedang mangkal di Mungko Minang Plaza. Pas bana ketika tu hari sedang tengah ritaga. Kiro-kiro jam 2 leteng. Ambo basorak mencari penumpang. Basorak pono. Bukit pekumbu. Itu kece ambo katiko tu. Iya cocok mah. Indak lama diantaronyo datanglah surang penumpang laki-laki saparo masa. Apa tu saparo masa? Saparo masa tu makasihnya pria bertulang lunak. Inyo batanyo kebake ambo ketika tu. Abang ganteng, iko trapel auto kapal kumbuang bang. Itu keceknya kebake ambo ketika tu. Ayo dia pas bana iko to kapal kumbuang. Dimungko lai kosong bang. Oh kok dimungko lapano dia ala ado orang duduk dimungko. Padahal bangku di Mungko tu masih kosong. Ambo kecekkan sajo ala ada orang. Itu modus ambo sajo sabananyo. Bangku di Mungko tu emang ambo sengajuan kosong. Mano tahu ada beko penumpang cewek rancak nan bohai.
Ambo suruh inyo duduk di mungko dake ambo. Boleh ambo nak happy mambo oto dalam perjalanan. Cewek sih tak penuh mah. Baawa angko bantu indak mengarati sajo. Adenko kan masih lelaki sejati. Adenko masih normal. Rancaklah aden suko ka cewek daripada aden suko ka bencong. Adau apa nanti kata dunia. Iya. Pucuk adi cinta ulam pun tiba indak lama diantaronyo datanglah surang penumpang cewek rancak banakwa. Murah rezeki penuh mah. Itu namanya rezeki anak soleh. Tasirok darah ambo di dado kemeter raso tulang persendian. Jakun-jakun ambo lah turunannya ketika tu. Batanyo inyo kabake ambo ketika tu. Iko to kapai kumbu dah. Itu keceknyo kabake ambo. Iyo dia iko oto kapai kumbu. Duduk saja di muka dia. Di muka masih kosong mah. Itu kecek ambo ketika tu. Tiba-tiba menjawab dari dalam moto. Pria bertulang lunak tadi. Inyo berang ketika tu. Abang kok. Kecek abang tadi lado orang di bungko duduk. Ndak taunya. Nanya cewek rancak abang suruh duduk di bungko. Dasar abang kapuyua. Pianggang. Indak tahu ang itulah politik super oto. Itu kecek ambo kapaja pria bertulang lunak tadi. Nandi bilang sama suatu hari bertambah siang juo. Penumpang baru ada dua. Hampir puluh 2 jam ambo mencari penumpang tambahannya. Tapi alun ada juo. Lagaruak pulo suara ambo dek basorak. Sementara tu penumpang laki-laki pria bertulang lunak tadi. Inyo manci racau saja. Lama berangkat lah bang. Capek lah berangkat ko bang ha. Lebih kuat angel dalam motor ko ha. Itu kecek pajatu tadi. Ayo jadi ya. Kita berangkat lah ko ha. Itu kecek ambo. Mendangar cerepet penumpang tadi. Ambo lah langsung masuk ke dalam motor. Siap-siap ke barangke. Dialah penumpang 2 saja. Yang penting ada cewek rancak duduk di mungko. Ambo lah sanang. Ndak tanggung do makan doang. Baiklah penuh. Yoi. Pintu oto lah ambo tutui. Oto ambo star sekali ketika tong. Masalah padi nak orang ganti yang pupui tolata ate pamatang masih ni duit roda bagai liang basa kaki roda di belakang. Oto barangke masuk itu menuju daerah Payakumbuh. Goodbye Kota Padang Matuanai. Apa tu goodbye penuh? Awa angko indak mengarati. Itu bahasa Inggris artinya selamat tinggal. Itu mangkonyo dulu waang dan suruh rajin sekolah. Tapi ko indak waang tiap hari main sajo jauh. Patilah waang bantu jauh. Betul nak pakai pasrem muncul penuh mah. Sorry bro. Muncong dan koremnya lablong. Dari yang mandari yang lakas ya alui. Kaja bakajala batu kete. Bakai cuy ban di bengkolan. Hah, bunyi tu? Banoto slip mah. Oh iya. Indak dan sabui de rantang panjang kampung kete. Indak dibilang kampung gadang. Indak dibaca. Dan oto tarui bajalan juo. Kini memasuk ke daerah Padang Panjang. Laden tahan indak tak tahan menahankan gejolak dalam hati amboko. Batanyo ambo kepada cewek nan duduk di mungko di sebelah ambo tadi. Ai mambali rokok di kadai cino asok dibuang ke mano-mano. Kole bulik udah ko batanyo adik noronco. Siapa namo madi menjawab cando cewek tadi.
Namo Asni Marda, namo pendek awak panggil saja si As. Si As tu nama mak ni mah pono Isa dah. Mangan lo waang berang kaden, aden kan dak pacaran sama mak waang. Iko kan cerita dalam rabab saja. Teri lah. Batanya pulo si As kepada ambo ketika tu. Kalau nama udah si ada, itu kece cewek tu. Nama udah pendek saja, pono. Oh, itu kata ambo ketika tu. Ambo jo Asni saling berkenalan akhirnya. Ambo coba pulo meminta nomor WA Asni ketika tu. Le boleh udah minta nomor WA Asni. Laida, itu kece Asni ketika tu. HP ambo agiakan kainyo. Inyo ambil HP ambo. Langsung nyo save WA Asni dalam HP ambo. Sanang bana hati ambo ketika tu. Batanyo balik ambo kepada Asni ketika tu. Di madik kuliah dia itu kece ambo menjawab cando si Asni. Kok kuliah ambo nan udah tanyo dah. Ambo baru selesai wisuda. Ambo kuliah di fakultas kebidanan. Oh, patulah adik bau nube. Udah ada dosa saja. Coba ale pono. Dia ada nampak peluang di ambo ketika ambo coba memainkan rayuan ambo. Adik Asni kau lain pulau nampak dia udahlah. Adik tu mempunyai karismatik yang indah dimiliki oleh perempuan yang ada di atas dunia ini. Pokoknya adik tu spesial. Itu kece ambo. Udah gombal. Itu keceknya serius dia. Udah berbicara apa adanya. Batanya ambo kepada Asni ketika tu cek lain. Lah punya pacar dek dia. Manjawe Asni ketika tu. Alun dah, awak masih jomblo dah. Alun adun cocok lain. Itu kata Asni ketika tu menjawe kece ambo. Sanang rasonyo dalam hati menanganyo sajua di dalam kiro-kiro. Ada peluang nampaknya iku. Nandi bilang semasa tu batanya pulau Asni mar kebake ambo. Udah dah ngade udah tadi ambo dah jujur kebake udah. Kini ambo minta pulau udah terus terang kebake Asni. Apa tu dia? Itu kece ambo. Udah ala babini apa alun. Tolong jawab dengan jujur dah. Udah jawab kini ko juo dia. Bini udah ala baduo dia oi. Tapi ala meninggal keduonyo. Bini udah nam pertama ratini. Meninggal gara-gara teluluo kajai pangabes. Dan kedua bini udah namanya Lindawati. Meninggal gara-gara menggoreng tahu. Inyo tekan tui, inyo tak kaju, inyo tak galenje. Kapalonyo tertunggi ke dalam kuali, inyo mati. Tapi kini dia udah ala move on. Kini udah ko jomblo dia sedang mencari penamping hidup. Mana tahu kita bajodoh. Menangak kece ambo tadi Asni tersenyum-senyum saja. Padang panjang basimpang ampe babelok jalan Bukit Suruangan aluran oto dari Padang Raminan Sadang Sanjorayo. Kok leado janjang nekari tingke kok cocok pulau peretongan. Biarlah dan indak babaliak pulang dipaya kumbu ko saja salamonyo. Menangak kato ambo tadi Asni mar langsung tersungging senyum di bibirnya. Mbak kato Asni mar katiko tu. Le serius sudah tudah. Itu keceknya. Seriuslah dia. Udah berbicara apa adanya. Kalau adik namu alhamdulillah. Kalau adik tak namu ya usahawan jolah. Itu kecek ambo. Udah kok orangnya gentleman dia. Udah kok 7 poin saja dia. Dak gentleman, do gentleman. Iya itu makasihnya. Dek lama kami mau tadi perjalanan suasana semakin cair saja.
kain cawa panjang salapan lapuak tarampai ate tarali lamu jo lambe oto dek kabajalan kini memasuki daerah welcome to Payakumbuh. Bakato penumpang di dalam oto na laki-laki separuh masak tadi. Abang supir, Angel di bungkuk pom bensin saja turun ya bang supir. Angel sesak kejambang. Itu keceknya kata pria bertulang lunak tadi. Rem dipijak oto baranti. Hah, bunyi tuh. Tapi oto marem. Oh iya mantap. Kini OTW menuju rumah Asni. Endak lama di antaranya sekitar 5 bale minit lebih 2 detik sampai juga di tampek daerah rumah Asni. Bakato Asni ketika tu ada muka kocek dah. Pas bana di muka rumah rancak oto baranti ketika tu. Ambo tak kajui kironyo Asni anak orang kaya matuane. Ambo tak kajui ketika tumai. Rem dipijak oto baranti. Asni lah turun ketika tu setelah kos dibayar pulang suaputa kapalo menuju kota Padang. Salamo dalam perjalanan menuju Padang. Ambo lah tarui menghayal sajo kabake Asni pangana ambo ke Asni sajo. Pertemuan pertama sungguh begitu menggoda. Selanjutnya ambo usahakan marau Asni makan duangai. Rasola bibia di tapi cawan. Raso kasanang rasonyo mendape binirang kayu. Indak dibilang maso itu lah sampai ambo di kota Padang. Lah sampai di rumah ambo oto ambo parkir ambo lah masuk ke rumah sambil basanda sadalamang ambo telepon si Asni madi. Tit halo. Telepon ambo langsung nyojawe di Asni ketika tu. Assalamualaikum. Iku udah pono. Iyo dia iko udah pono ma dia itu kata ambo. Oh, sampai udah di Padang dah. Itu kata Asni baru sampai bana udah di Padang dia. Takana ada langsung udah telepon sekali. Udah pandai saja menjanati awak. Itu kece Asni. Alah makan adia. Itu kece ambo. Aduh dah sebentar dah. Mama sedang mangian gulai cebadak ke Patang dah. Itu kece Asni ketika tu. Bakato ambo ketika tu kasih Asni. Jangan sampai terlambat makan yo dia. Dekku adik kan asam lambung. Adik kan dipakai lamo. Itu kece ambo ketika tu. Terima kasih atas perhatiannya dah kepada ambo kece Asni. Bakato pulo Asni kebake ambo. Udah pono jangan sampai suko batanggang pulo dah. Beko udah kan naik angin duduk. Oh aman dia. Paling udah sekali-sekali saja batanggang. Pas udah pai mancor mencari organ. Bakato Asni ketika tu. Kalau sekali-sekali ndak baadoda. Asalkan udah indah menyawer artis saja nan seksi. Oke lah kalau ba itu kata ambo kasih Asni. Bakato ambo ketika tu kabake Asni. Ada 2 para karo nan ka udah sampaikan. Dan pertama udah mungkin indak membawa travel dolai. Udah cuti dulu, off dulu sementara. Nan kedua ada sesuatu nan ka udah sampaikan ke adik. Tetapi rasanya kurang afdol kalau mengecek di HP ko.
manjawe asni ketika tu. Apa tu dah? Penasaran asni ha? Besok sajalah dia bila adik ke Padang kabari udah basobok jo adik mengecek kita ampe matu. Itu kata ambo ke asni makan duange. Ndak ba adoda kalau ba itu kata udah. De hari lah malam koda kini asni bobok dulu dah. Good night, selamat malam dah. Oi samo-samo asni. Indah dibilang-bilang bana, indah dietong-etong banang. Abi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan. La 3 bulan lamonyo ambo indah abasobo jo asni. Walaupun kami indah abasobo, tetapi komunikasi kami tetap selalu intens. Pada suatu hari ketika tu si asni inyo pai ke Padang, inyo kabari ambo basobok kami di jambatan Siti Nurbaya makan duange. Sambil kami duduk di jambatan Siti Nurbaya, sambil kami memakan pisang kapik sarato makan jagung bakar. Bakato ambo kasih asni ketika tu. Oh ya adik dan adik simakkan bana elo-elo. Iko sesuatu yang akan udah sampaikan kepada asni. Di situ ambo memulai menembak asni. Dor. Bukan menembak itu mau kasihnya. Menembak tu ambo menyatakan cinta ambo kasih asni. Bahwa angko indak mengerti. Manjawe asni ketika tu. Apa tu dah? Sampailah dah. Dak sabar asni lidoha menangannya. Itu kata asni. Oh ya adik udah sabar nanyo lah mulai suko jo adik semenjak pertemuan kita pertama kali. Tetapi udah indak talo untuk mengungkapkan. Karena udah rasanya udah kau ndak selevel jo adik kita berbeda kasta. Apalah arti seonggo udako hanya sarok-sarok kuaci. Sementara adik bagaikan intan di dalam cirik Jawi. Mananga kato ambo tadi takajik candonyo asni. Oh udah pono dan adik udah pono. Usa udah bakato itu. Udah indak perlu minder dah. Asni orangnya indak pamilian. Udah tak masuk lelaki kriteria asni. Lah banyak asni pai ke mano-mano ke kampung-kampung. Indak ada orang nambah sobok de asni mirip jo udang. Udah ko tahun tinggi berwajah unik. Ambo yakin dah namo de udah ko ndak ada keluar tahun ko. Terakhir udah ko dikategorikan unlimited edition. Kalau lebih kok. Ndek mananga kato asni tadi senang rasonyo dalam hati. Ambo ambil cincin di dalam saku ambo. Cincin permato sungai dare. Bakato ambo kepada asni. Will you marry me? Si Wilma makan mie kok. Itu bahasa tinggi. Uang indah akan mengarati. Uang kan cuman taman SLB. Kalau adik namu menerima cinta udah. Tolong adik pakaikan cincin permata sungai dareku. Bakato asni ketika tu. Yes. Alhamdulillah. Jadi juo ambo jo si asni. Mandapek durian runtuh ambo jadinya. Nandi bilang sama suatu hari batambah lari juo kami lah berjanji ketika tu saya duit semati akan selalu setia hanya tambilang memisahkan. Hari lah mulai sanjo juo ketika tu
yang si Asni lah mulai minta pamit kambo. Inyo ka pulang ka poyo kumbo balik. Ambo pun ka pulang pulo ke rumah ambo. Indak dibilang sementara tulah pulang Asni ka poyo kumbo. Ambo lah tinggal di kota Padang. Indak lama diantaronyo lah sampai Asni di rumahnya di poyo kumbo. Inyo lah sampai malam ketika tu. Pintu dibuka, Asni lah masuk. Inyo ke dalam kamar. Tiba-tiba papinya mengimbau dari kursi ruang tamu. As, oh As, keluarlah dulu As. Papi nio mengecek As. Bakato Asni ketika tu. Sebentar pi, Asni makan jilbab dulu. Eji kitchen jo andilau bacakak di tengah sawah. Anak kandung abak mimbau kamarilah kau agak sabanta. Indak lama di antaronyo si Asni lah keluar dari dalam kamar. Lah duduk Asni dah kek papinyo. Muka Asni iyo lah pucet keme tertulang persendian. Bakato Asni ketika tu apakah gerangan papi memanggil Asni mai. Itu kato Asni. Ramba-ramba sika duduk di banda tolong iliakan. Danga de upi sambil duduk ikonan bana papi katokan Asni. Kalau papi caliak papi pandangilah patik pulau Asni kabalaki. Rencana papi ke menjodohkan Asni jotoke lawak karyang baranak tigo duren duda keren. Ba ade Asni menurut Asni tolonglah jawe Asni. Mananga kato papi Asni tadi menjawe Asni ketika tu. Oi papi dah ngadek papi. Iko masalah hati pi. Biarkan Asni menentukan pilihan hidup Asni. Asni telah menjatuhkan pilihan ke pria tangguh sejati. Kami lama ikek janji jo permata sungai dare. Namanya udah pono super serap trapel. Mananga kato Asni tadi langsung papinyo marabo. Inyo menapuk meja ketika tu mengarik-ngarik sesungguh inyo matonyo merah serupa mato ikan asin. Olah pandai kau piak melawan papi kau. Dari ketek kau papi gadangkan ku iko balenyo dek kau. Pokoknya indak bisa kau menolak permintaan papi. Kau harus menikah joto ke lawak karya titik. Itu kato papi Asni. Menanga kato tadi langsung Asni lari ke dalam kamar. Di dalam kamar inyo menangi. Ayah mato badarai-darai. Inyo menangis terungu-ungu. Langsungnya telpon ambo ketika tu. Oi udah pono. Ada masalah besar ke udah pon. Apa masalahnya tadi? Asni menangi ketika tu. Asni kadini kakanda. Jujur agak lawak karyang baranak tiga. Nak talok de Asni doda. Asni kon nak balaki juda pono. Biarlah Asni melompek saja dari ate pagu. Kok le serius udah pono jo Asni. Japui Asni ke rumah dah. Kawin lari awak malam ke juoda. Ba itu kato Asni. Mananga kato Asni tadi. Darah rasonyo berado di ate ubun-ubun. Ambo langsung sok ketika tu. Kok iyo kakawin lari ala bapikir upi elo-elo.
upek kan tahu udah indah aba piti udah lama cuti membawa trapel mai. Kalau masalah piti ndak usah udah ragukan, asnilai ado dah tabungan beasiswa kebidanan. Sampai kini alun ado asni pakai. Jo itu saja modal kita kawin lari daponoi. Kalau ba itu kata adik dek udah no problem. Biar kini kau udah siap-siap barangke menuju daerah Payakumbuh ke rumah adik Asni. Asni tunggu saja lah di rumah. Lah sampai beko udah di rumah Asni, udah ketuk beko jendela Asni. Sekitar jam 5 lah sampai udah di rumah Asni mae. Hai basaba tunggulah udah Asni. Indah dibilang-bilang bana ketika tua ambulan suang barangke menuju daerah Payakumbuh ke rumah Asni. Onda ambo star ketika tu ama ambo kicau taga. Ambo barangke anyolai. Ndak dibilang masuk itulah sampai ambo di rumah Asni sekitar jam 5 subuh. Ambo ketuk pintu Asni. Asni, udah datang. Ba aku aden pono bisian. Tapi Asni ndak ada desiko. Waang saja dan anggap Asni dulu untuk sementara. Tarilah. Ndak lama di antaranya keluar Asni dari jendela kamar. Barangke kami menuju Kerinci Sungai Panua. Selamat tinggal rumah mandekan duang. Nandi bilang sama sotu pas besok paginya. Mami Asni membuka pintu kamar Asni. Rencana ke menyagon Asni menyuruh makan. Tapi apa nanti jadi. Pintu dibuka. Asni Hinda ado mai. Nampak dek mami Asni surek talatak date kasu. Surek diambil inyo baca dek mami Asni. Bakato di dalam surek tu, maafkan papi dan mami. Asni tak pasok kabur dengan pria pilihan Asni. Setelah membaca surat Asni tadi, papi jamami dak tanggung dek panik inyo. Sok mananyo ketika tu nyo cuba telpon Asni. Indah aktif nomor Asni, anyo ado orang menjawab. Maaf, nomornya ada 7 melarikan diri. Batambah panik. Papi jamami Asni matuane. Indak dibilang sementara tu kita tinggalkan papi jamami Asni untuk sementara. Kita menuju daerah Kerinci Sungai Panua sampai ambo lari sama Asni. Lalamu kami dalam perjalanan sampai juga kami di Sungai Panua Kerinci. Menuju rumah kawan Asni namanya si Bus. Lah sampai di rumah si Bus ketika tu si Bus tak kajui masuk itu. Apakah gerangan kalian kamari? Menjawab cando iyo Asni. Oh abang Bus dan adek abang Bus, kami kamari rencana Asni kakawin lari sama babang Pono. Ikolah pria pujan hati Asni. Manangaka to Asni tadi menjawab iyo nan si Bus. Oba itu kata Asni, laloklah dulu si kau untuk sementara. Itu kata si Bus, waang lalok di luar Pono, Asni lalok di dalam. Maaf, kalian belum mukrim. Lejala deang. Itu kata si Bus.
Oke lah bus, kalau itu nan penting ambo selamat malam ko bus mae. Thank you bus atas pelayanan waang. Ndak disangko rigo-rigo pipi sinan duang memakan padi. Indah disangko bacanda wiko apa nanta jadi. Apas ambo jago lalok jam 9 tak kaji ambo kira papi asni lah duduk saja di ruang tamu. Anak ketek pai kalapau inyo mabali gulo-gulong. Lape dari kandang harimau tibo kironyo di kandang singo. Gagal misi den. Siana membocorkan rahasiaku. Ndak ada no pono. Baaka waang merasa saja tu sialai. Mata uden. Atau mungkin kau sisibus na bakarajo. Ada rasa iyo. Alah, karena jebakan Batman dan kironyo. Macale iyo nampapi asni tadi ambo lah mati dek takut lama ngeretek badan dan kasadonyo dari ujung kaki sampai ke ujung rambut. Tapi papi asni inyo tanang-tanang saja. Bakato papi asni ketika tu. Oi pono jo asni danga dek kalian elo-elo manga kalian lari-lari serupoiku. Kini papi jo mami ala merestui hubungan kalian. Rancak laki itu elo-elo. Untuk samantara tu asni ambo bawa dulu pono kapoyo kumbu. Nan waang pulang ke Padang katampe rumah ranggaeang. Sebulan lagi papi akan memperalehan waang jo asni. Baralek gadang kita beko. Bakatu ambo katiko tu. Serius tu pi? Iyalah kita baralek 3 hari 3 malam pono. Malam pertama kita baselong dangdut. Malam kedua kita bakim. Malam ketiga kita DJ goyang party pargoi sampai subuh. Ba aku de angpono, lai supo angpono. Koba itu kata papi ambo setuju saja nyapi sanang rasonyo dalam hati saja di dalam kiro-kiro. Kalau ba itu kata papi pulanglah dahulu ambo ke kota Padang ke rumah ranggai ambo. Sambil ambo menunggu kabar dari papi matuane. Hai sanang raso hati mai. Sangka ameh pono mah. Abi hari baganti minggu. Abi minggu baganti bulan lah sabulan lamonyo ambo menunggu kabar. Indah ada juga kabar berita dari apa asni. Alah musibah. Ambo hanyo dia PHP saja. Akhirnya ambo turui asni ke rumahnya kapaya kumbu. Sampai ambo di mungko rumah asni. Langsung ambo basobok jo papinyo. Bakato papi asni ketika tu. Oi pono danga dewa ang pono mangawa ang kamari juo. Mangawa ang cari juo anak den si asni. Kini asni inyola bahagia jo laki barunyo. Inyola nyobao asni da lakinyo ka Palembang mapono. Lalape kijang rimbo mah. Mbak aku tiko papi kaden papi. Tega bana papi mengkhianati janji papi. Ternyata janji papi hanya di bibir saja. Di mana kau asni? Di manakah kau berada? Kau biarkan Adan menderita modeko asni. Janji kau tinggal janji asni.
Aden kok gantuang indak batali. Tidakkah kau ingat Asni perjuangan kita? Subuh-subuh kita kabur ke Kerinci pakai motor dingin-dingin. Dek, kau lupakan begitu saja Asni. Kok kau berubah 180 derajat. Aponan diage kau dek papi kau Asni. Sia-sia pengorbanan dan Asni. Kuduk sila kerana lah penuh. Aku waangku Aden lagi dalam keadaan berduka. Waang berbahagia di atas penderitaan orang lain. Ada arti duit dan kolej. Tercakit dan Lah pulang wale lah. Banyak padusinan lain. Acok nonton sinetron ang koma.